There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my hand shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding, and I need you now. And if I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every hour of every day keeping you safe, and I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. I don't wanna fight no more. I don't wanna hurt no more. I don't wanna cry no more. Come back, I need you. The reason. Closer, just a little closer. Come a little closer. I need you to hold me tonight. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see that you are the reason. Armsad Argo ja Sirli, täna 18. august anno Domini 2023 on teie mõlema jaoks üks elu kõrghetkedest. Täna te annate tunnistust oma soovist võtta teineteist vastu oma seaduslikuks abikaasaks ning paluda sellele ühisele teekonnale, kuhu te abielupaarina täna lähete, Jumala õnnistust. Jumala sõna tunnistab meile, et abielu on Jumala kingitus, on tema võimalus elada teineteise kõrval, nõnda, et andes saadakse rikkamaks kui saades. Kõike teadva Jumala ees ja siin olijate kuuldes, ka nende silme ees, küsin ma nüüd sinult, Argo Tamme, kas sina võtad Sirli Väli oma abikaasaks ning tahad teda armastada ja austada nii headel kui halbadel päevadel ja olla talle truu kogu eluaja, kuni surm teid lahutab, siis kinnita seda ja ütle, jah, tahan. Jah, tahan. Sirli Väli, kas sina võtad Argo Tamme oma abikaasaks ning tahad teda armastada ja austada nii headel kui halbadel päevadel ja olla talle truu kogu eluaja, kuni surm teid lahutab, siis kinnita seda sama veendunult, jah, tahan. Jah, tahan. I'd climb every mountain and swim every ocean
I've broken, 'cause I need you to see that you are the reason. Sa ei oleks oodan, et fooris sütiks punane ja ma ei oleks tahtnud joosta vihmas üle tee, kui sa ei oleks andnud. Teie külalised tahavad teile öelda. Palju! Kui sa ei oleks andnud signaali mulle hullule ja ma ei oleks vaadanud sinu poole sel teel, kuid sa pead